Tokotoru ngā tumu hou o Te Wānanga o Aotearoa i pōhiritia ai i te wiki nei, ko Hone Pō rātou ko Bronwyn Koroheke, ko Lisa Murray. Kua peke mai a Hone i te reo tātaki o SBS Ahitereiria. I reira i whakapeto ngoi a ia hei kaiwhakahaere matua o te mana waitohu o tērā hongere. E whāia ana e tōna whitu miriona kaimātakitaki ia marama. Kia runga rawa i tiaki nā waewae kia tae pai mai ki waenganui i a koutou. E haramai ana ia ki tana tūranga Tumu Kahuroa me āna wheako 10 tau nei hei kaitauhokohoko, kaipānui hoki. Kia pai haere te ara mō Te Wānanga o Aotearoa i ngā tau kei te heke mai. Ahakoa ko Hone Paul tētahi tumu rangatahi, kei te tino mohio au tētahi tangata tautōhito i tēnei mahi. Kei ōna tahataha ko ngā tumu tokorua nei, arā ko Lisa Murray, tumu taumatua nō Ngāti Maniapoto me Tūwharetoa, rāua ko Bronwyn Koroheke, tumu tahua nō Te Āti Awa me Ngāti Maru. Kua poipoia te wānanga i aku mahi katoa. Mai i te, kei raro i te parirau a Rewi Pānapa, te hemana tuatahi o Te Mana Whakahaere, tae noa ki aku mahi i Te Puna Mātauranga me Mangakōtukutuku. He taonga tēnei wānanga. Ko Taranaki te maunga, ko Waitara te awa, ko Kairau te marae, ko Whaititiri te tangata, ko Bronwyn Koroheke ahau. Kei te hiamo katoa te tau urungi a Jim Mather kia kite i ngā pūkenga e mau mai ana a Bronwyn rāua ko Lisa. I tīmata a Lisa mō tana mahi mō Te Wānanga o Aotearoa i ngā tau 12 pahure. Mai i taua wā tae noa ki tēnei wā, ia rā, ia rā, tino kaha a Lisa ki tana mahi ki te whakapakari i tēnei taonga. E whakapono ana ahau ko Bowman Koroheke tētahi i mahi i a ia mō ngā kamupene auraki, pai rawa te mahi i reira, hoi anō rā, tino waimarie mātou katoa ki te karanga atu ki a Bowman ki te tūhonohono ngā tumu. Tokotoru anō ngā tumu ka whakaeke i roto i ngā rua wiki e haere ake nei. Ka mutu ka tau mai te tokorua whakamutunga o ngā tumu i te marama o Mahuru. Tianga Nathan, mā Te Wānanga o Aotearoa.